Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен ракета катерӗ Ҫӗнӗ Шупашкар карап ҫулсерен республикӑри вун-вун яша йышӑнаҫҫӗ. Балтика флотӗнче хӗсметре тӑракан тӑватӑ каччӑ тӑван енпе ҫыхӑнӑва тухрӗ. Тол бабай, Хӗл Мучи, Иштӗ кукӑсӗ, Дед Мороз. Ачасем юратакан шурсухалсем Чӑваш Енре. Тӗл пулӑва вӗсене пӗр тӗве пухакан Раҫҫейри хӗллехи асамҫӑсем туристсен ҫулӗ. Пӗчӗк принц ҫамрӑксене те тыткӑнлать. Пӗр ӗмӗр тултарнӑ вырӑс драма театрӗн ку кӑҫалхи пӗрремӗш премьери пулчӗ. Патшалӑх аллинчи пурлӑха сутса ярасси мар, ӑна витӗмлӗ усӑ курасси пирӗн тӗп тӗллев. Ҫакна тӗпе хумалла. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тунтикунсерен иртекен ларура палӑртрӗ. Иртнӗ ҫул 34 миллион та 500 пин тенкӗлӗх патшалӑх пурлӑхне сутнӑ. Муниципаллӑ пурлӑха приватизацилесе пӗлтӗр 243 миллион тенкӗ тупӑш илнӗ. Кӑҫал тӗрлӗ объект сутса 29 миллион тенкӗрен кая мар илмеллине пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Дмитрий Краснов. Хальлӗхе кунта хаксене палӑртман объектсем кӗмеҫҫӗ. Ларури тепӗр ҫивӗч ыйту – энергие перекетлесси, унпа тухӑҫлӑ усӑ курасси. Кӑтартусем начар пулнине палӑртмалла. Сӑмахран, 2021 ҫулта энергие перекетлес программӑна пурнӑҫланӑ пулсан 100 миллион тенкӗ ытла упранса юлӗччӗ. Анчах та пӗр миллион тенкӗ ҫеҫ перекетлеме пултарнӑ. Программӑсене ячӗшӗн пурнӑҫланӑ, алран кайтӑр тесе тунӑ, терӗ республика ертӳҫи Олег Николаев муниципалитет ертӳҫисене. Районсемпе округсен ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен программа хатӗрлемелле. Хуласен ҫак ӗҫе авӑн уйӑхӗн вӗҫӗччен пурнӑҫламалла, хушрӗ вӑл. Чӑваш Енре паянхи куна 80 килӗшӳ пурнӑҫланать. Иртнӗ ҫулта вӗсемпе хыснари 30 миллион тенке перекетленӗ. Энергие витӗмлӗ усӑ курассипе республика Раҫҫейре 11-мӗш вырӑн йышӑнать. Раҫҫей инкеке пула Донбасран ирӗксӗр куҫса каякансене малалла та йышӑнать. Чӑваш Республики те аякра тӑрса юлмасть, пулӑшу аллине тӑсать. Ҫавна май ку енпе ӗҫлекен ушкӑн та йӗркеленӗ. Луганск тата Донецк халӑх республикинчен пирӗн тӑрӑха сакӑр ҫул каялла та тӑватҫӗр ҫын куҫса килнӗ пулнӑ. Вӗсенчен нумайӑшӗ вӑхӑт иртсен тӑван тӑрӑхнех таврӑннӑ. Пилӗк ҫемье вара Чӑваш Енре юлнӑ. Халӗ республика пурӗ 300 ҫынна кӗтсе илме хатӗрленет. Инкеке пула тӑван ҫӗртен ирӗксӗр куҫса каякансене йышӑнмалли вырӑнсене Чӑваш Енре палӑртнӑ. Икӗ санаторинче пурӑнма пуҫлӗҫ вӗсем. Медикаментсем ҫителӗклӗ, ӗҫ вырӑнӗсем те хатӗрлеҫҫӗ. Маттур та хастар арсем ҫӗршыва хӳтӗлесе хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Чӑваш каччисем те Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче хӗсметре тӑраҫҫӗ. Ҫулсерен Чӑваш Енрен вун-вун ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ яш Балтика флотне хӗсмете каять. Ҫар карапӗ ҫинче вара чи маттур, хастар, ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлисем ҫеҫ лекме пултараҫҫӗ те. Балтика флотӗнче хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлакан яшсемпе видеокӗпер мелӗпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата ашшӗ-амӑшӗсем ҫыхӑнӑва тухрӗҫ. Флота хӗсмете каякансем чылай чухне Чӑваш Ен ракета катерӗ е Ҫӗнӗ Шупашкар ята тивӗҫнӗ минӑсем шыракан ятарлӑ тӗп карап ҫинче хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Тӑватӑ яш тӑван енпе ҫыхӑнӑва тухрӗҫ. Тӗл пулӑва пухӑннисем Балтийск тӑрӑхӗпе Чӑваш Республики яланах туслӑ пурӑнса тухӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗҫ. Пирӗн тӑрӑхран флота каякансем тӑван енӗмӗр ячӗпе хисепленсе тӑракан карапсем ҫинче яваплӑха туйса хӑйсене тивӗҫлӗ тытнине палӑртрӗҫ. Тӗл пулӑва каччӑсен ашшӗ-амӑшӗ те хутшӑнчӗ. Вӑл мӗн ачаранпах флотра служить тума ӗмӗтленнӗ. Салтака кайнӑ чух Ночваксарск корабльне лекнӗшӗн питӗ савӑнӑҫлӑ. Салтакра ӑна питӗ килӗшет, питӗ хаваслӑ. Май пулсассӑн звонить туса, ой, шӑнкӑравласа хыпарсем каласа парать. Хӑйӗн пурнӑҫӗнчен кӑштах. Кунта питӗ тунсӑхлатпӑр. Кашни кун килессе, хӑҫан таврӑнасса шутлатпӑр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев салтаксемпе офицерсене уяв ячӗпе саламланӑ май ҫӗршывӑмӑрӑн тинӗс чиккисене хӳтӗленӗшӗн, хӑйсен тивӗҫне яваплӑ пурнӑҫланӑшӑн тав турӗ. Балтийск хулин офицерӗсем те калаҫӑва хутшӑнчӗҫ. Чӑваш каччисем ҫирӗп, яваплӑ, хастар пулнине асӑнчӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, икӗ ен 25 ҫул тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлесе ҫитӗнекен ӑрӑва ҫӗршыва юратма, флот пурнӑҫӗпе кӑсӑкланма, хӑйсен тивӗҫне тупма пулӑшса пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев. QR-кодпа усӑ курасси кулленхи пурнӑҫра ҫирӗпленсе пырать. Ӑна малашне кӑшӑллӑ вируспа чирлесе ирттернине ҫирӗплетекен анализ антитела пуррине кӑтартсан та илме май пур. Шӑпах кам анализ панӑ, вӗсен паянтан патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен порталта QR-код панине кӑтартакан ҫырусем килме пуҫларӗҫ. Пӗрремӗш ҫак паллӑна илме пултаракан студентпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. С этим направлением вы идете сейчас в седьмой кабинет, это прямо по коридору, процедурный кабинет. Шупашкарта пурӑнакан Мария Алексеева кӑшӑллӑ вируспа чирлесе ирттернине тӗрӗслеме, чир-чӗр антителасем пуррипе ҫуккине пӗлме анализ пама килнӗ. Ҫывӑх ҫыннисем чирлесе ирттернӗ. Марийӑн вара тест чир пуррине ҫирӗплетмен. Шел те, вӑл сыхлӑх эмелне шала яртарма ӗлкӗреймен. Апла пулин те малашне енчен те ҫын чирлесе ирттернине анализ ҫирӗплетрӗ пулсассӑн вӗсене QR-кодпа тивӗҫтерӗҫ. Вӗсен шучӗ протоколпа килӗшӳллӗн пилӗкҫӗртен ытла пулмалла. Марийӑн часах анализӗсем те ҫитнӗ. Антителасем пур, апла пулсассӑн малашне вӑл QR-кодлӑ пулӗ. Антителасем пуррине ҫирӗплетекен хыпарпа килӗшӳллӗн эпӗ QR-код илтӗм. Манӑн 500 ытла антитела иккен. Апла пулсан эпӗ малашне QR-кодпа усӑ курайӑп тата чир-чӗртен те сыхӑ. Анализ памалли тата QR-кода илмелли йӗркене массӑллӑ информаци кӑларӑмӗсенче ӗҫлекенсемпе ирттернӗ тӗл пулура уҫӑмлатрӗҫ. Антитела пуррине ятарлӑ анализ ҫеҫ кӑтартма пултарать. Пӗтӗмӗшле 16 лабораторинче ҫак тӗрӗслеве ирттереҫҫӗ. Ӑна кӑшӑллӑ вируса ҫирӗплетекен тестпа арпаштарма кирлӗ мар, палӑртрӗҫ тӗл пулура. Кашнин ҫак тӗрӗслеве вырӑна ҫитсе тутармалла, вара тин QR-кодпа тивӗҫтерӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, анализ тӳлевлӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Никитко, Игорь Зверев, Бахтияр Велиев. 21-мӗш ӗмӗрте пурӑнатпӑр пулин те хӑш-пӗр ялсенче халӗ те стационар телефонӗпе усӑ кураҫҫӗ. Кӗсье телефонӗ хӑш-пӗр вырӑнта кӑна тытать, анчах пур чухне те мар. Ялсенче интернет та ҫук. Ҫӗмӗрле районӗнчи Краснооктябрьски тата Тури Кӑмаша ялӗнче пурӑнакансен нушине тимлӗхе илнӗ. Нумаях пулмасть вӗсене ҫыхӑнупа тивӗҫтернӗ. Цифра танмарлӑхне пӗтерес федераци программин иккӗмӗш тапхӑрӗпе килӗшӳллӗн ҫӗр ҫынран пуҫласа 500 ҫын таран пурӑнакан ялсене ҫыхӑну туса памалла. Патшалӑх программи пулӑшнипе ҫӗмӗрлесем патне тинех ырлӑх ҫитнӗ. Халӗ вӗсем стационар телефонсенчен хӑтӑлма шутланӑ. Краснооктябрьски салинче пурӑнакан Федоровсен ҫемйин хӗрӗ Чечен Республикинче пурӑнать. Тӗпренчӗкӗпе вӗсем телефонпа сайра-хутра ҫеҫ калаҫнӑ. Ҫӗмӗрле хулине ӗҫсемпе тухсан. Халӗ хӗрӗпе кашни кун хуть те хӑш вӑхӑтра ҫыхӑнма май пур. Ой, мам, какая хорошая сейчас связь. Анне, мӗнле лайӑх ҫыхӑну вӗт халь пирӗн. Мӗнле лайӑх. Эпир халь санпа кунӗпе калаҫма пултаратпӑр. Эпир аякра пурӑнни те туйӑнмасть. Кукаҫипе кукамине те халь ачасем кашни кун курма пултараҫҫӗ. Тури Кӑмаша ялӗнче те ҫыхӑну пулман. Надежда Харитонова пилӗк ача амӑшӗ. Малтан тин ҫеҫ тухнӑ мультфильмсемпе киносене ачасем телевизорпа кӑна пӑхнӑ. Халӗ вара йӑлтах алӑ айӗнче. Галактика, Млечный Путь, звезда, Солнце, планета Земля населена разумными существами. В этой части планеты Ачасемпе урок тӑвасси те чӑн-чӑн тӗрӗслев. Инҫет мелпе вӗреннӗ вӑхӑтра вара пушшех йывӑр пулнӑ. Малтан йывӑр пулнӑ интернетсӑр. Халь интернет пур. Халь калаҫма та калаҫаяпӑр эпир интернетпа. Ачасем заниматься тӑвеҫ, уроксене тӑвеҫ, госуслуги ҫине те эпир килеяпӑр. Вӑл пире ҫӑмӑллӑх парать. Эпир халь унта ҫырӑнӑяпӑр, документсене те оформлять тӑвеяпӑр. Врач питне те ҫырӑнӑяпӑр. Ҫакӑн йышши вышкӑсем лартаҫҫӗ те ялсене. Халӗ ҫак икӗ ялти пилӗкҫӗре яхӑн ҫынна ҫыхӑнупа тивӗҫтернӗ. Ял ҫыннисен пурнӑҫӗ темиҫе хут ҫӑмӑлланнӑ. Тури Кӑмаша ялӗнче нумайӑшӗ пурӑнаҫҫӗ ватӑ ҫынсем. Халь интернет туса панипе нумайӑшӗ хӑйӗн ачисемпе, ытти хулара пурӑнакан ачисемпе калаҫма та телефонпа халь, скайп урлӑ та пӗр-пӗрне курма та пултараяҫ халь вӗсем. Тухтӑр патне ҫырӑнма та пултараҫ. Пирӗн Анат Кӑмаша поселенийӗнче Тури Кӑмаша ялӗ вӑл пирӗн юлашки ял пулчӗ интернетпа тивӗҫтерни. Ҫавӑнпа та эпир питӗ кӑмӑллӑ. Ялсене интернет ҫитерессипе Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура та пӗлтернӗччӗ. Ҫитес икӗ ҫулта ҫыхӑну пур яла та ҫитмелле. Нарӑс уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен пуҫласа пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен республикӑра черетлӗ вӗрентӳ иртет. Хытӑ сас илтсен ҫухалса каймалла мар вырӑнтах юлмалла. Ку вӑл вӗренӳ сигналӗ ҫеҫ пулӗ. Ҫакӑн йышши вӗренӳсене республикӑра пӗрре мар ирттереҫҫӗ. Ҫапла майпа сасӑ кӑларакан ятарлӑ хатӗрсене тӗрӗслеҫҫӗ. Енчен те синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухсан хулана янраттармалли хатӗрпе усӑ курӗҫ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн пухӑвӗ иртрӗ. Партин Чӑваш Енри регионти уйрӑмӗн ертӳҫи Алена Аршинова хӑйӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама чарӑнчӗ. Алена Игоревна тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн кашнине тав турӗ. Чӑваш Енре ҫителӗклӗ паха та кирлӗ пӗлӳ пухнине, малалла аталанма хатӗр пулнине палӑртса хӑварчӗ вӑл хӑйӗн сывпуллашу сӑмахӗнче. Пӗрле килӗштерсе те пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫе пурнӑҫланӑшӑн, пӗр тӗллев патне утнӑшӑн тав турӗ ертӳҫӗ. Парти пайташӗсене хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ те яваплӑ пурнӑҫласа пыма, регион Раҫҫей аталанӑвӗшӗн тухӑҫлӑ ӗҫлесе пыма сунчӗ. Малашне регионти уйрӑмӗн ертӳҫин тилхепине Вячеслав Тимченко тытса пырӗ. Хурлӑхлӑ хыпар. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ, скульпторӗ, графикӗ Федор Мадуров пиртен уйрӑлса кайрӗ. 80 ҫула ҫитиччен икӗ уйӑх ҫеҫ пурӑнса ҫитеймерӗ. Федор Иванович 1942 ҫулхи ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнчи Баскак ялӗнче ҫуралнӑ. Унӑн чи паллӑ ӗҫӗ 1989 ҫулта туса лартнӑ Мускав енне ҫул композици. Малтан вӑл Шупашкарти Раҫҫа ункине илем кӳретчӗ. Унтан ӑна Шупашкар пилӗк ҫул культурӑпа кану паркне куҫарса лартрӗҫ. Скульптор ӗҫӗ ҫавӑн пекех Шӑмӑршӑ районӗнчи Чӑваш вӑрманӗ паркра вырнаҫнӑ. Федор Ивановича хӑйӗн ҫуралнӑ ялӗнче Баскакра пытарӗҫ. Нарӑсӑн 21-мӗшӗнче ҫӗршывра тӑван чӗлхе кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Тӗрлӗ халӑхӑн хӑйӗн юмахӗ, сӑнарӗ. Вӗсемпе кӗнекере паллашма пулать, ламран лама куҫса пыракан пуянлӑх ку. Пӗтӗм тӗнчери тӑван чӗлхе кунне халалласа Шупашкар районӗнчи Ясна этнокомплексра вӑй хуракансем халапри сӑнарсемпе тӗплӗнрех паллаштарма тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа та Хӗлле сывӑ пул фестивале канмалли кунсенче халӑх йышлӑ пухӑннӑ. Паллах, кӑшӑллӑ вируса пула хӑнасен шучӗ 50 ҫынран иртмерӗ. Илӗртӳллӗ юрӑ-кӗвӗ, хаваслӑ ташӑ пурне те пӗр тӗвве пухрӗ. Марийский Дед Мороз йышты кугуза. Марийская Снегурочка, лум идор. Чувашская Снегурочка юр пике. Чувашский Дед Мороз, Хӗл Мучи. Удмуртсен тол бабайпа лымыныл, шур сухаллӑ асамҫӑн пулӑшуҫи уява пухӑннисене тӳрех тӗрлӗ вӑйӑ выляттарчӗҫ. Малтанах тӗл перекенсем ӑмӑртрӗҫ. Шӑнтап тесе хӑратакан Хӗл Мучипе Юр пикерен те тарса пытанакансем хаваслӑ, енчен енне чупма пуҫларӗҫ. Никамӑн та шӑннӑ кӳлӗпе пулса тӑрас килмест-ҫке. Эпир кунта пӗрремӗш раз питӗ килӗшрӗ уяв. Тата нумайрах ытларах ҫавӑн пек уяв пулсассӑн ҫынсем валли питӗ аван пулатчӗ. Эпир кунта пӗрремӗш раз анчах мар. Эпир кунта яланах уявсене килсе ҫӳретпӗр. Паян халь Хӗл Мучисемпеле, ытти регионсенчи Хӗл Мучисемпе паллашма килтӗмӗр. Эпӗ пӗччен килмерӗм, мӑнуксемпе килтӗм. Ман мӑнуксене Даниилпала Давид тесе чӗнеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшсем килеймен пирки эпир те ку уявран юлас мар терӗмӗр. Ҫавӑн пекех каласа хӑварасшӑн руководительсене тав тесе каласшӑн, ҫавӑн пек халӑхсене пуҫтарса пире ачасене пуҫтарса савӑнтарма май тупнӑшӑн чунтан-чӗререн юратса пирӗн атьсене, мӑнуксене, пуласлӑхсене ҫакӑн пек юрату, ырлӑх эпир парса, кӑтартса хӑварнишӗн тав тӑвасшӑн. Яланах ҫакӑн пек юратупа пурӑнасчӗ, вӑрӑм кун-ҫул пурӑнасчӗ, туслӑ пурӑнасчӗ. Дед Мороз та чупса тухрӗ вӑйӑ лапамне. Вӑл уява пухӑннисене сывлӑх ҫирӗплетме чӗнчӗ. Тӳрех пурне те шывпа сапма пуҫларӗ. Молодцы, красавчики! Тавах Чӑваш Ен, питӗ лайӑх, аван ҫут ҫанталӑкпа паллашатпӑр. Тӑван чӗлхе кунне уявлама пухӑннисем пӗр картана пухӑнса Хӗл Мучи юррине юрларӗҫ, Ҫил ачисем спектакль лартрӗҫ. Эпир Хӗл Мучисемпе канашласа маршрут йӗркелерӗмӗр. Вӑл Волга-Вятка тӑрӑхӗнче пурӑнакан Хӗл Мучисене пурӑнакан вырӑнсене пӗрлештерет. Ҫак маршрут кӑҫал декабрь уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пуҫланать. Пурте кӗтсе илетпӗр. Унтан тӗрлӗ халӑх Хӗл Мучийӗ кашни хӑйӗн ҫуртӗнче ӑсталӑх класӗ ирттерчӗ. Ҫӗршыври туризма аталантарас тӗллевпе малашне Раҫҫейри хӗллехи асамҫӑсем проект кӑҫалхи раштав уйӑхӗнчен хута каять теҫҫӗ уява йӗркелекенсем. Тӗрлӗ халӑх культурипе тата анлӑрах паллашма пулӑшасса шанаҫҫӗ кунта тӑрӑшакансем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Алексеева, Павел Иритков. Пӗчӗк принц ҫӗрлехи вӗҫев кӑнтӑр почтовой. Вырӑс драма театрӗнче Антуан де Сент-Экзюперин хайлавӗсене пухса Пӗчӗк принц спектакль хатӗрленӗ. Пӗр ӗмӗр тултарнӑ театрӑн ку кӑҫалхи пӗрремӗш премьери пулчӗ. Воды на неделю. Вӗҫевҫӗ Сахара пушхирте анса ларать. Кунта вӑл тӗлӗнмелле арҫын ачана, пӗчӗк принца тӗл пулать. Вӑл ҫӗр ҫине тепӗр планетӑран ҫитнӗ. Принц вӗҫе-вӗҫе хӑйӗн пурнӑҫӗпе паллаштарать. Арҫын ачан тӑван планетинче Роза пур. Вӑл ӑна юратать. Анчах та Роза питӗ мӑнкӑмӑллӑ, хӑвӑрт кӳренет, тискертерех. Вӑхӑта ирттерме вӑл хӑйӗн планетине тирпейлеме тытӑнать, ыттисене те ҫакна сӗнет. Есть такое твердое правило. Встал поутру, умылся, привел себя в порядок и сразу же приведи в порядок свою планету. Телевизор пулнипе пӗчӗк принц тӗнчене тӗпчеме шутлать. Ытти астероид ҫинче вӑл тӗрлӗ ҫынпа паллашать, вӗсенчен чылай ҫӗннине пӗлет. Спектакле мӗншӗн курма килмелле? Спектакльте ытларах ырӑ тумалли ҫинчен, ҫынсем пӗр-пӗрин хушшинче савӑнса, туслӑ пурӑнмалли ҫинчен кӑтартать. Кӗнекине эп малтан пӗчӗккӗ чухне вуламан или вуланӑ пулсан та манса кайнӑ пӗтӗмпех. Халь ҫине тӑрсах ҫав кӗнекене вулама, вуласа тухма сӑмах паратӑп сире. Ҫӗнӗ спектакле курма Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та килчӗ. Театра вӑл премьерӑпа саламларӗ. Хайлав кирек хӑш вӑхӑтра та кашни ҫын валли пӗлтерӗшлине курма кӑмӑллӑ пулнине каларӗ. Мана питӗ спектакль килӗшрӗ, мӗншӗн тесен чӑн пурнӑҫ ҫинчен япаласем ҫак спектакльте пурнӑҫланаҫҫӗ. Мана юлашки ҫӗленпе сюжет килӗшрӗ, мӗншӗн тесен пурнӑҫпа ҫуклӑх ҫинчен каласа панӑ. Спектакль хаклама нумай шкул ачи хапӑл тунӑ. Вӗсем ытларах Пушкин карттипе килнӗ. Пӗчӗк принц сцена ҫинче тепӗр хут нарӑс уйӑхӗнчех пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Георгий Кривошеин. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхсене сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр тӑхӑрҫӗр 26 21 пиллӗк 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.